Hiche KWSD houin mun chu ahin, chulai hi main gate pam, road lampi neo khat um tou chu ahin, hiche main gate ahin, asunga lut u tin ga ve le leu te. Chulai ho pa in kethang ahin, hiche tanki ahin, hiche caretaker ho umna dinga kisem, chulai ho light gui kila lutna ahin, electric kila lutna ahin, wiring ho kibolna ahin. Hiche aning langa, hiche hi a le asung plot sung ahin, tuin tui dimset in, aning la ho thing kitu ahin, ana thi gam tan. Tua hi tui dimset ahi. Hiche lang main gate lang ahin. Tunia hi tui toh pipe ho to ding ahilou le light ho sem ding kiti ahin. Hiche hi ahile thu petpet a plot sung tui tam dan ahin, tui hi 3 feet lang jong, 3 to 4 feet lang jong um ahin, asan a sang thei hi. Chulai hi kolpan, lai a ho pipe asem pet ahi. Hiche khu toilet, toilet ni um in, ning pen hi le washroom bou bou ahi. Hiche hi tanki sung ahin. Tui theng kikoi ahin, ana nen doh tai, ana sot phat in. Hiche hi tulu ahin, chule machine dang dang ho ahi. Hiche a pat na hi tui pump a, in chunga koi ding, in chunga pat na hop son son ding ahi. Tua hi pipe ato got u ahin, pipe to dan u le tui lah doh dan u jong ana ve u hite. Pipe tulu a pat na kichop ahin tua hin. In chunga pat na i vet le hiti hi ahin. Aning lang, chilang hi ahile main road lang ahi. Chule akeng lang le anoi lang, lang hi ahin. Le chule in mai lang, main gate mai lang lampi ahi.